La nieve no solo caía, en algunas noches, recordaba. No lo hacía de inmediato. Primero cubría el suelo, luego los árboles. Después, las cosas que nadie quería volver a ver. El bosque desolado parecía atrapado entre el cielo y la tierra. Los árboles eran tan altos que sus ramas sostenían la oscuridad, impidiendo que la luz descendiera. La nieve adherida a los troncos hacía el silencio aún más pesado, ahogando cada paso. Si alguien caminara allí, no podría oír sus propios pies, porque este bosque devoraba los sonidos y guardaba los recuerdos. Y esa noche, el bosque decidió devolver algo. El hombre avanzaba por un sendero estrecho. Ni siquiera su abrigo grueso lograba detener el frío. Su respiración se convertía en vapor y desaparecía en segundos, como si nunca hubiera respirado, como si nunca hubiera existido. No recordaba por qué estaba allí, solo sabía que debía seguir caminando. El bosque no hacía preguntas, nunca lo hacía. Sin embargo, no era la primera vez que entraba en ese lugar, pero él no lo sabía. Se detuvo de repente. Había huellas pequeñas en la nieve, demasiado pequeñas para un adulto, demasiado ordenadas para un animal. Se arrodilló lentamente y apartó la nieve con los dedos enguantados. Las huellas eran recientes. La nieve aún se deslizaba hacia adentro. Alguien había pasado por allí hace muy poco, pero el bosque estaba en silencio. Demasiado silencio. No había viento, no había pájaros, ni siquiera el crujido de una rama. Solo un susurro profundo, apenas perceptible. No venía de afuera, venía de dentro. Alzó la vista. Entre los árboles una forma blanca se movía. No era la nieve, era un vestido blanco, una silueta pequeña, una niña. Su vestido no estaba mojado ni manchado. No parecía tocar la nieve, como si flotara apenas sobre ella. La niña estaba de espaldas. El hombre dio un paso. La nieve crujió. Ella no se movió. Otro paso. Nada, como si lo estuviera esperando. Entonces la niña giró lentamente la cabeza. Solo mostró un ojo, completamente blanco. No tenía pupila, no tenía iris. Era un vacío congelado. La voz llegó dentro de su mente, sin mover los labios. «Me olvidaste otra vez». El hombre retrocedió, temblando. «No, no te conozco». Pero incluso para él sonó a mentira. Ella se giró por completo. Era hermosa, pero de una forma equivocada. En su rostro había una sabiduría que ningún niño debería tener. «No importa», dijo. «Te ayudaré a recordar». Los árboles se inclinaron. El sendero desapareció. La nieve dejó de caer. El tiempo se detuvo. La niña extendió la mano, y cuando él la tomó, algo despertó bajo la nieve. La nieve no solo caía. En algunas noches, recordaba. No lo hacía de inmediato. Primero cubría el suelo, luego los árboles, después las cosas que nadie quería volver a ver. El bosque desolado parecía atrapado entre el cielo y la tierra. Los árboles eran tan altos que sus ramas sostenían la oscuridad, impidiendo que la luz descendiera. La nieve adherida a los troncos hacía el silencio aún más pesado, ahogando cada paso. Si alguien caminara allí, no podría oír sus propios pies, porque este bosque devoraba los sonidos y guardaba los recuerdos. Y esa noche, el bosque decidió devolver algo. El hombre avanzaba por un sendero estrecho. Ni siquiera su abrigo grueso lograba detener el frío. Su respiración se convertía en vapor y desaparecía en segundos, como si nunca hubiera respirado, como si nunca hubiera existido. No recordaba por qué estaba allí, solo sabía que debía seguir caminando. Sin embargo, no era la primera vez que entraba en ese lugar, pero él no lo sabía. Se detuvo de repente.
Había huellas pequeñas en la nieve, demasiado pequeñas para un adulto, demasiado ordenadas para un animal. Se arrodilló lentamente y apartó la nieve con los dedos enguantados. Las huellas eran recientes. La nieve aún se deslizaba hacia adentro. Alguien había pasado por allí hace muy poco. Pero el bosque estaba en silencio. Demasiado silencio. No había viento, no había pájaros, ni siquiera el crujido de una rama. Solo un susurro profundo, apenas perceptible. No venía de afuera, venía de dentro. Alzó la vista. Entre los árboles una forma blanca se movía. No era la nieve, era un vestido blanco, una silueta pequeña, una niña. Su vestido no estaba mojado ni manchado. No parecía tocar la nieve, como si flotara apenas sobre ella. La niña estaba de espaldas. El hombre dio un paso. La nieve crujió. Ella no se movió. Otro paso. Nada. Como si lo estuviera esperando. Entonces la niña giró lentamente la cabeza. Solo mostró un ojo, completamente blanco. No tenía pupila, no tenía iris. Era un vacío congelado. La voz llegó dentro de su mente, sin mover los labios. «Me olvidaste otra vez». No gritó, no pudo. Su cuerpo estaba inmóvil, pero su mente corría desesperada. La figura no se acercó. No hacía falta. El frío aumentó dentro de su pecho, como si algo estuviera reclamando espacio. Recordó entonces, no la primera vez que la vio, sino la primera vez que la olvidó. Un día normal, una mañana cualquiera, un recuerdo borrado a propósito. La voz regresó, más suave esta vez. No me fui. Me guardaste. El bosque ya no era un lugar, era una memoria. Y él estaba parado justo en el centro de ella. Intentó moverse. Sus pies no respondieron. La nieve ya no estaba bajo él. Estaba flotando o siendo sostenido por algo que no veía. El bosque respiró. Los árboles se acercaron lentamente, no caminando, sino recordando su lugar. Cada tronco era un testigo, cada rama un error. La voz volvió a hablar, pero ya no sonaba infantil. Prometiste volver. Un recuerdo se abrió a la fuerza. La tormenta, el camino perdido, el llanto y él, mirando hacia atrás solo una vez. Tenía miedo, susurró. El bosque respondió con ecos. Miedo no es olvido. Miedo es elección. La nieve empezó a subir. No desde el suelo, sino desde dentro. Su respiración se volvió pesada. El aire sabía a despedida. Vio sus propias huellas, pero no avanzaban. Giraban en círculos, siempre volviendo al mismo punto, donde ella lo había esperado. El tiempo se rompió. Los segundos se superpusieron. Los años se mezclaron. Vio versiones de sí mismo. Uno que regresó. Uno que nunca salió del bosque. Uno que aún caminaba, sin saber que ya estaba perdido. La niña apareció frente a todos ellos. Ya no tenía forma definida. Era nieve, era sombra, era recuerdo. Solo uno puede irse, dijo, y el bosque esperó la respuesta. El silencio fue la respuesta. No porque no supiera qué decir, sino porque ya lo había decidido mucho tiempo atrás. El bosque entendió. La nieve comenzó a caer de nuevo, pero esta vez no era fría, era pesada. Cada copo llevaba un recuerdo que había dejado atrás. Sintió el peso en los hombros, en el pecho, en el nombre que ya casi no recordaba. La niña se acercó. Por primera vez, tocó el suelo. Sus pies dejaron huellas, pequeñas, demasiado pequeñas.
No vine a buscarte, dijo ella. Vine a quedarme. El hombre cayó de rodillas. El bosque no celebró, no castigó, solo aceptó. Los árboles volvieron a su lugar. El viento regresó. El mundo siguió girando como si nada hubiera pasado, excepto por una cosa. Ahora, él era parte del recuerdo. La nieve cubrió su rostro. No luchó. Entendió por fin qué había dejado atrás aquella noche. No fue a ella, fue a sí mismo. El último sonido que oyó no fue un grito, ni el viento. Fue una risa suave, lejana, la risa de alguien que ya no estaba solo,